silfu fati svo kölluðu Elísa Lottu huga sér að Lára einnafn á miðsvæðinu og Lára út á önnu Rakel hann Rakel með frábæran fót búin að setja tvö mörg á tímabilinu leggur boltaninn inn á teig og leggur upp fyrsta markið frábær fyrirgjöf og Bryndís búin að koma valskonum yfir hérna strax á upphafsmínútunum vel refsað hérna hjá gestunum Rakel hérna með fína bolta fyrir og Bryndís hefur betur gegn Sóley Maríu Garmundi teiknum skarði tilbaka á Málfríði Málfríði færir yfir það Elísa tekur boltanum inn á teig og aftur Bryndís að taka frábært laup og aftur hún að skora Bryndís Arna Níelsdóttir að koma valskonum í 2-0 snemma leiks Gott hlaup hjá Bryndísi og aftur þetta bakvörðu sem lyfti boltanum hér inn á teig, aftur Tína Þróttara Bryndísi. Haukum eins og margar góðar fótboltakonur. Ú, og hér alltaf galopnast og Tanja minga muninn fyrir Þrótt. Tanja Bótsjúk nýtir sér hér skelfileg mistök í öftustu línu Vals og... Minga muninn, líflína fyrir Þrótt, strax í upphafi síðari hálfleiksins. Klaufaskapur hérna, Lilja Rut misreiknar boltan algjörlega og Tanja gerir allt rétt, tekur boltan með sér og afgreiðir hann í netið. Það var þetta orðið leikur aftur. Þróttur 1, Valur 2.